Melihatimah di tuata, melihatimah di hamuna salhutna raja di horja sudah beres menulang di partikianon kita mulai mah perhaladu ngomong adik di partikianon abuira ulata ima dia rajata apa di berminon sita bigodang mah di luluan nasar matua dia mata raja sok-sok nang inakta daripada raja di horja sinap pilih semenulang sok-sok nang di raja di hula-hula nami saluhutna raja nami marna tapak kita pada di bagasan Budarion ima di nomor sialahon di naung perjolu di latuhatta sadaina siat tonga-tonga nami di sialan alanima raja nami kami mengidohon tuhamuna saluhutna raja di horja sudah pilih semenulang sok-sok nang di boru di horja tarlobima siat hamuna raja di hula-hula nami saluhutna alan yang padarot tama padaron nami ma marsugut na tuai maralaman ia tempatna raja nami di serbaguna ma jadi di tahirohan nami do ia ulot ta marsugut ima ulot saur matua di inanami opuroman tuboru bursib bolon patu-patu may di serbaguna jala las horjatitang maraja nami jelas patpon nami madisi ima si samot ubulu laos songok galang nina tuwa nami patpon nami ma ima ga galang na tortor ma mangalak jambar di sialani ma raja nami tetap kami mangidoh tuhamuna saluhna raja di horja sina bilsulullah terlebih ma dia raja di hulu-hulu nami natong dope was kami ditangyang di basa-basa di Tuhan asa tong tangyap kamu kami terlebih ma bona hasuhuton asatong dilihat Tuhan haifason sok soni nang kajeng ni umur nang soni ka tabani pasarian mulut soni pe bobo nami karazami di hamuna saluhutna raja di horja sinabel bismillah tarlobi ma di hamuna raja di padabat nami ba las marhamuna soni ma bobo nami sian bola suhut siduk boti kami raja nami gabe jala horas di tapok peran di putar itu tala asadu surata mau lihat luluan ria raja saur rumah tua di nahudul hita di atas ni lagi tiar di jolon ibagas nomor pang nomor jualon nomor sama nomor tua ima di naung hina tahun muna naung jumolo di alap tuhatta saya dan tua siat tonga-tongata ima sada ina nataha holongi ima inang tua berusi bulut jala lunga takas di Papua Rajai di hari bersugut pasik kopot tama hari-hari ini hinata nasaur matuai jala dipangi doamu na bona hasuhuto patu kaummu ada nagok marhite horjatidam jala dibuat tamu do galang nina tuai tuaka mata raja nang doa takarajani hula-hula saluhutna sia si jomo ibulu sirangatadu kami yang kiduli muna si panulupi do di sudena sakak muna ahadulina si sada ulau do hita kami petong do mamartangnya ang iya tu hari marsugut di patiu ramat tadi bata perlangitani asabui tiar sudi merdalan acara demi acara ima pasikok po di hari-hari ini na tua-tua tanang saur matuai asabui tinggam merdalan acara tuak kari marsugut ima tangiang sian hami ang giduli muna panaba jala lusiko merdalan acara demi acara suatu notama na tua-tua tanah saur matuai berduluk-duluk na tibu penuanan dihau na marbota na marurak tutoru merbulung tu gijam merdaka tu labung
marhitehoni matong dipudianna dihamuna saluhut na peparanna takas dihamu di pasu-pasu mata na mertua di bata marhite tangiang niak kahita na maramarangi tangiang niak karajani horja sa rajani bius doot songsonina kahula-hula tu wetong dihamu takas karena marurak tutoru marbulung tu gijang mardaka tu labung diaka parpinok parong songsongoni matotong nang diaka si jamam di tangan atong pasikopon nawi masongon hatani na tua-tua tubuh hari-hari di junjungan ni huta dihamu nasa luhutna nasa hasuhuton lumobi ma di peparan ni na tua-tua tanasa hormatuai tubuh ma dihamu anak na marsangap do boru akan takas mertua matutu ador haduka tanggo ihok ni lubu ador hatiti tanggo ihok ni horgo takas mamu atong mersugut dipudian ni nata nasa hormatuai saya kasih gajah umur mahamuna saluhna takas samu penggeng sa hormatua patugu-tugu pahopu jala tumakas samu patugu-tugu nini do nono matutu sasaha ni sulu masaha matilugu tu bektean nunga saat ulau taria raja di nomor 10 kita ke nomor Marangi di bagasan Borngino manupak mamata nomor 2 di Bata liling matok kamu nama ngulu horas saat tu nagabian so ni mahatas yang penebak atau pinasaha ma tu ahaduli tuan di 5 mau lihat perjulu pesakohan namin tu anggiruli memang ada yang puan nomor sakabi kami luluan nasa rumah tua horja sinabila sinahula jala dihamuna ang gidoli pamwaraja jala nung matekas di milik kami dus di rohamuna jala nga takas di boto kami ima naong di bawah hamuna naong matodolok sada ina natawalongi ima opu rumanto boru sibolo atong siyan hami peparan itu di 5 simalulang setelah pinauli setelah pinalengkan di salah sakakmu jadi sakapta jala tahu naringkan mai di zolon itu hatta matutu raja nami atong saya di bawah Tuhan tama akador nabat di pati rumah akapar langitan ulang tay masuk siyan nama buka sahat tu napasikap pun saya di besar dami dot holong ban lasro hatta atong gohonay mata nuli hata naringkan hata pasu-pasu napinuk na putta si jolo tu bintang manarumris opun nasumorop di dolo ni purbatua di pudian ni natutotol tumo di hamuna anak dari boru torop dongamuna mai satu nasar matua matutu parsotum malituan ada haruk mai tanggo tumai lompu ada hatiti tanggo tumai horbo dihamuna saluna nasara bona sautu pepeng sarma dua mahamuna patugu pahapu satu namar nini marnono matutu tu mahariara dijunjungan di hutan tuhuan anak namar sangat mahamu jala buru natakas boy pangaluluan matutu saha selu saha ma tu bertian nunga sahat be dia raja ditikon tayang nami tu amat tadi bata lirik kamu ngolu jala sahat tu nagabian matutu malah tu pasat kami tadi tu bopar ni hadoli rata pareme hita bumparannya putar rata pareme saat nuang kata dia tu itu surata gawe jala horas diamu awang bonasut nami hata dia nunga saat nuang tu kami peparan diopu raja paremes nabila kami sian raja paremes nabila asa binat sigil mainnya satayong metsomo kami sa peparan ni raja paremes nabila ng palamani sebe ala nunga takas nunga hutang kami ima buah-buah muna
ima naung sarumba tu ado sada ina hina holongan ni rawamuna nagostang nuang apala ditongan di bagas muna dina marsakap kamu amang benasut diari marsugut dibertakok di mata ni hari naing pada romuna ma na inatan ang sarumba tuay dua doban ni Raza ni Horja songoni Raza ni Bius tarlumobi susalu dua doban ni Raza ni hula-hula muna dina makilala hamu dina hurang kabe akabasu-basu di jalo hamu uju di ngaluni na tuai atau kami sian paparan ni Raja Bareme menolobi nauli menolobi nadinggan disakap muna salut akan amrahamaragi Mulia Raja Nabi. sa itu atamatong nama manungai ulau ni sian nama muka saat nama ujung nang di budian ni inatan sarma tuai dilihat di hamu sadani roha asa mengangkat kamu tu bijang dinar panibuk kamu tutoru Betul Raja Nabi. molotung adong debe salut aka keluarga naso harus sahat debe tu ingan atau saya tu matong nama delorani lakan yasida asa boy hasida ipas lahu mamereng bakini nata nasar maduai atau dono nami ma patujulo ni tangi yang sian Raza Bareme asasin wakaryara mai di jungjungan ni huta di budian ni inatan sarma tuai di nabi natu pamuna ria raja apala di bagas penginon situbuan anak na marsanga patu kamu dot boru betong nomor 2 Ma tutu. asa debe mai sendiri nyatot ni berwakola di budian ni inatan sarma tuai di kamu salut bona hasuton dua tong anak sebasidak peneli dot boru betong sebaulak kozaloza Ma tutu. saat solu saat tinukut batian mengopas taming hatatang yang nami pinitana di hamu tuakar na mengilu lele kamu makalu dalalu matuk kamu kabiyan Ma tutu. tebal Mulia Raja Nabi. Dengan sahat matu Raja Bonani orang. mau lihat mah kebima tutu jala horas tadi kata mengasahat tuhami pinapar deputa bonani onan dia mungkin asuton dina hudul hita di poguni alamano di julu jabu namarapang namar jualon nunga takas makin pinayutigo jala takas betinang ihon ima didus nitahimuna ngalaho maralaman inakana sarong metuai biari bersugut kami pe setulu pinauli dok siang dia betong totong tuhatta na mangaramoti hamu asabui totong pulau ni merdalat tinggan mulai sa nama muka satu nama Ma uli tutu Raja Nabi. asa songon nidok dina betua madonon nami asa emis da betua perlimbaman si borok tuhatta nomor 2 saluhu nama betong di parorot Ma tutu. asa takki majalwalang kelingdam jala garibi asa tubuh madiamu akka anak pertahi ulu barang do burumu akka parmas jala parebe Ma tutu. asa sa solu sa matu pertia tapasa ano nungga sahat ria raja di pergindo sa may taliling mangulu demi majalah horas Ma tutu. atai kata tebbat tubur ngor dan matai doa sepedan Perjabusuat Nabi Mak Tuan Nabulas. Dos makahita Tuan Nabulas. Apa? Oke. Jadi mau lihat mah. Sudi nak kini kan menjadi siang hata dengan sultan. Alai atik boha. Dah kurang berbinyigia. Masalah waktu. Nabi Mak Jala Horas Raja Nabi. Nabi noni. Kikop bigion ni horjadi. Mulia tema di paniron ni Rajai. Jadi mulut tema acara tai Raja Nabi jam siama bersugut. Jadi Mulia tema Rajai. mau lihat mah. Satuluk mahamidisi. Didus ni rohamuna. Namar hamarangki. Apalagi pinoperi inang natahawologyo. Di pasu-pasu Tuhan ma ulota ulo sugut dauma akan humurang
bintang manaro neres aku neopun na sumarot di dulot ni pembatua. Tusudi ang kapinompari inang natahaholongion anak peduri baru torop takas maidungan na sa urmatua. Tutul. Masulu sahat matubuntean. Nung asahat riyara daw di bagasan dami do las niroha. Asa liling mahamu saluhut na, do tita saluhut na, liling kita mangulu sahat horas dan agadian. Tutul. Hupasata ni mamuse tu akan apa? Puro ni Horja sinabi na menulak. Jadi maulid ada dihita sinaga menggulan sebelum tababu. Jadi setiap gunung na nilunod na sangaban. Molosak kami buru muna buru ni Horja sinabi na sinulang. Situ lebih nauli ma akar jangan ni budina. Mulai tema ang baru. Pai masuk satu raja hula-hula pinasah ka tu perhalado. Jadi mau datang mak mau dosian perhalado situ lo boleh nauli situ berada di kamar. Karena kan yang jam siang marnaman lo boy di tempat mak. Ina songoni ma panggil perhalado kuria mau lo boy panggilan nami. Jadi itu lo boy ni anak kibitulan inata nasar motuon perhalado kuria do. Jadi asa boy terpaksa kat carana taatur mahupar sebagai Tasongoni ma paron nami tu hamu nama sudut mau lihat ma di panjang ni razai sian perhalado. Pinasahat ma tu razai tu hula-hula ni Horja sinabi na menulak. Gabi masalah horas pinasahat ma tu hamuna saluhut na hula-hula nami. Hula-hula nami sipulun. Saya ma hamu karja nami. Gabi maku mina horas kita sulu sipulun kalau kali do waktu para ni baton. Takas diberi kami dos nirohamunai. Anggi matutu pasal mata dewata ulo ni marsugut magdala do dengan dala tetong matu titur nyari kita dangadong akabat-abat Di matutu raja nami. so do mason hatin nama tuai balitang mapagabi tumudal hos taduan arimu magabi akan namar hamaranggi ala takas dohamu berkali marsi tololuan Matutu. Esta betua perligo manisiboro di batat tama nomor tua horas maita saluk na di paroran Matutu. saha solu saha bututu woten di garas tanunga saha naing ulau dia raja di Bornginon amat pangidoto mata di batas sama tu tupang gabian saha tu parhorasan Matutu. siduk buti Mau lihat ma di hamuna saluhna di raja ni hula-hula nami. Ipe ala nong sipul noy. Dihita asa mga pumahita. Asa tapuna uli tapuna denggan. Alay di hamuna raja ni hula-hula nami. Tuk sipulan non. Buat tahun ria rajaon. Upang ido kami ma sian hamuna raja ni hula-hula nami manutuk dok tangiang. Ina pangidon nami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Tong jongsong mahita. Mengapu. Jong minta sama api tak? Jadi dos surat tak di nama ngapu nauli mengapu nadengkan. Saya ada mesin P2, saya ada siap boru, saya ada siap boda suhut. Dos paroha. Jadi melihat tema di tasaluhna di Raja ni Horja sinabi na ulang amat teraja indak tasaribada di hamuna saluhna totong di hamala teorma nami ima di hadapan ni hamuna di namar yang nilak kamu ima na mangadopi ria raja apala di Bornginom walan hata moliate do raja nami nabu pesat kami hamuna duk sipulan no karaja nami ima dia raja di Bornginom suatu pitur mulak kamu karaja nami ala adong do di batupa buru nami ima ida las do studio asa jolo masih pangano kita karaja nami ima pangidon nami tuhamuna saluna raja di Horja sinabi sebanulang amat taraja nak tasaribada di selani karaja nami asa fakuhami ma akan nauli na denggan hata tangiang na binasaat muna tuhami tarluwi ma tubunan zuhud asa sawah hata di pangapu marhon nami asa sisir raja matongi ojat matong diuk kiyo
hata pasu-pasu hatane uli dari ganda pinasat muna say majakom matong partod dio asa patahin permaham matongi apa di gadu-gadu hata nauli na pinasat muna tuhamin salu na tarlobi matu manusuhut tuapuhawi mayatong takas martong alizehu asa sa solo ma tinogo matu boleh na nunga sahat riana jadi bakasa berenon leleng mahita mangulu sahat matong tunagawina pinasat matubur luluan saurmatua luluan nawarmati hami dirajani horjani sinapila simalula suang-suanginan na dua-dua ina pasoripada sebenarnya hula-hula ngami saluh naro didikir kerajaan hami siap buruni asuhdonon madok molianti godang disialah roromuna akamang inang pupu buni alaman di hula-hula namanya didikir polado ditinggal kamu ulau muna martampori kamu jala ditolopi hamu pangidoan misi raja di hula-hula nami ima binapsar dua jala naing mangulau ada budi nak tulang nami marsudut disaluhna panolio pemuna nang tangyang muna hami saluhna pargelemon di hula-hula namion madok maulia di madihamu raja nami molo tungaruk kami nahurang pargelemon ya sultanona marpangaju hamu atong hatani pangapuan madohonon nami asa horbo si sapang nawalu parbuduha mangadilit parmata mangalualu dibadia do manggagat dihuta marnalualu hata nauli hata tangiang hata pasu-pasu na pinasahak muna saluhuna raja na hormati hami takas may huwapu hami martongani jadu si monang-monang masyak kami raja nami yang ngoro pinasahak ma tuh hasuto tongdo ulah nami pasahat ton hata mauliate Tuhan sudi amang raja do inakta sori pada nama nuturi ulah parsaur matuaon ni inang nami nauk saur matua di jauh mari mauliate do terpasahat kami Tuhan muna di sudi ka panutur muang dia matong di pasahat tuan masudi panutur mai gawe tu akan auli masud sampai pinata pataru dari nangon ringanan na parsabok kinani adorak so jalo do pe hata pangapur san bona suhuton hido nakiniman na bala hulokon perjolo humalat malate tuamu sudi horong ni hula-hula nami doat bubunani doak kadamang dainang sorry pada namangalat tiki rohamu tinggal kamu partikian na perlui pulau mengadupi mengajar jarihan bonanya subuton ope ala ada pangukuran masih dolok tua mok karaja songon lidok ina tutua malonokku turtu lina aduh tio lina lote hata panuturion nok pinasa mutu alok tamang raja do inak sorry pada tuhami bonanya subuton saya unang mamuga saya unang mangose asa balatuk berina dal tujabu harbangan dalat tuhuta suri kadang auli do na sakat nami saya pasau tema amat tadi bata asa saat masulu saat tinohu tu pertian liling mahita mangulu saat matu pangleyan saat matu parkurasan ini mata mengaptulo berarti mah jadi pertikianon pesat hawi mah menutup berajata tuhamuna hula-hula nami tapi saya marwata martangi yang mahita kok puji-puji doa sangapon mariho dari bata jahuba setelah asi do tolong roham oleh Tuhan dari suruh terdi perbedai roh tupuanon ala nunga marserni roha masadatai seluhuna ima hasuhudon nang songoni akar raja ni horja sinat bela si menulang nang songoni hula nasida nasida roha ima dari marsugut nalaho majar pasu-pasu hasuhuton sian ho marhitehon akka raja marhitehon akka hula-hula marhitehon akka dongat tubuh nang songoni menudupi akka boru diaka rencana ni hasuhuton pos roha nami ada Tuhan nungamar dame sonang hami di borngidon jadi nunga ditulupi akka radani horja seluhuna asi maroham ada Tuhan
dari mersugut ali Tuhan posrohan nami ramotima rencana on asahoma nama muka jalahoma nama ngujungi saluhna yakka rencana ni hasutan saluhna ali Tuhan dang boy julah kami menangah HP molo somarhite wasomi alani nebadia doho ongko hame jolma pada dosa do orasi dosa pangalason nami satu tata do hame kapas paso asi maroham martang yang hame hol de bagasan korena mu Yesus Kristus Tuhan nami sauk malomon amin.